En svo líka mjög skemmtilegt að fylgjast með því að 1/3 af þessum bréfum sem tók þátt í útboðinu hjá Íslandsbanka hefur skipt hendur. 1/3 nú þegar? Já, ég held að þetta sé eitthvað slíka fjárhæðir. Já. Og svo það sem maður náttúrulega spenntastu fyrir að það sé svona einhverju stærri fjárfestar sem svona hafi áhuga á að gera sér gildandi þarna innan hlutahópsins og marka svolítið stefnuna. En við erum ekki farnir að sjá þá birtast ennþá. Nei. Þeir eru kannski þarna á bakvið einhverja kaupreikninga hjá bökkurum. Já, ég veit sko eða menn eru bara en það velta fyrir sér svona hverju geta og svo bara segja sumir að það sé ekki endilega það mikið að bréfum á lausu. Já. Þannig að en það er nefnilega held ég skiptir svolítið málið svona hverju verða þarna bakvið þarna og munum svona stýra ferðinni í að bæta reksturinn. En það er talsveit ef 1/3 hefur þegar skipt hendur vegna þess að margir ætluðu náttúrulega að taka þátt í útboðinu á þeim forsendum og kannski vildu nú þá kannski bara leysa það út sem þeir sæju fyrir sér. Hvað Já, það gladdi alveg gríðarlega að sjá að því að það tóku þetta margir einstaklingar þátt sem maður einmitt veltið fyrir sig myndi þá ekki bara rjúka út af því að keypta á góða gengi að markaðurinn svona greip strax undir og það meðal annars að það voru svona erlendi vísitölusjóðir sem voru svona still af safnið sem gátu komið þarna á stíðinn þannig að bara að það hefði verið svo sorglegt ef einstaklingar færi að brenna sig mikið af því að allir voru áhugasamir hlutabréfamarkaðinn sem þeir hafi ekki verið í mörg ár að þeir myndu brenna sig en það var alls ekki raunin þannig. Nei, þetta það hefur alltaf verið teórían hérna megin við þetta borð að þetta hafi gengið bara vel og sé áhugavert í alla staði. Ríkið fékk þetta 90 milljarða og síðan er komin hreyfing á þennan markað. Það verður gaman að velta. Bara stíga strax fram og gera tilboð í kviku og 10% yfir það á næsta tilboði sem var áður, sem var Arion-banki, sem bauð þá markaðsvirði í grunninn og að sameinast og nú eru þeir tilbúinu til þess að bjóða líka þá reiðufé með í þessu hafi hlutafar áhuga á því. Það er spennandi tíma við allavega ég hef kannski aðeins svona verið pínlítið vera að velta fyrir mér sko hvað í þessu fyrir hluthafa Íslandsbanka. Ég meina ef það eru býða þetta peningar inn í sjóðum kannski 40 milljarðar 30, 60, 40 milljarðar mætti ekki bara borga það út sko ef Íslandsbanki ætlar að nota þá peninga til að kaupa kviku, hvað best fyrir hluthafana sko, ef maður velti því fyrir sér. Það er ekki líka ímiðsamt hagræðingatæki fara á fjármálamarkaði. Það getur verið svo lengi að koma til framkvæmda. Hvað hluthafinn, við viljum peningara strax sko, sumir. Sko, ef til þess ávinningur af hagræðingunni tekur 3, 4, 5 ára að koma fram, það verður líka að gera grein fyrir því að hvað er þá í þessu sko fyrir hluthafana þeir verða þá að vera mjög þolinmóðir með það. Þetta eru bara vangaveltur. En svona eins og framtíð að vera hlutabréfa það til dæmis þú ert þá að hvað maður að segja ef menn hafa trú á þessari hagræðinga vegferð ef hún tekur langan tíma að þá munum samt enga síðu geta endurspegla strax í gengi hlutabréfana því að þú veist að reikna með það. Já, ég skil hvað þú við sko. Því að í grunninn það er alveg rétt. Það er bara ímis allavega hagræðatæking á þessum fjármálamarkaði. Ég meina það er vendilega ég bara, til dæmis hvort það fylgjast með regluverkinu og eignastýringu og fleira slíkt sko. Nei, og svo auðvitað kannski líka ef til dæmis samkeppniseftirlitið myndi vera sko taka sér ári að fara yfir hugsanlega sameiningu sem að ég til alveg frálegt sko en þeir gera svolítið það sem þeir sýnist. Og einmitt í slíku að þá líka eru stjórnendur til að mynda kviku eða Íslandsbanka með augun á þennan samruna allan tíman og eru það ekki kannski með klærnar úti á rekstri. Nei. Þannig að þetta líka dregur úr honum ef menn sjá fram á það að ferðin mun taka afar langan tíma. Já.